Ахбандага табыр химнек полозин пешен станция зынзар. 2000 шибыргы шылда наустық же Айвар Кольчиков тұрғызылған. Ол пер келіп, пырайла тоғынырға маңынған. Хазнада шоғынжақ ағырық тарапсыған. Пыстың емжелерге на ағырығынан күрезірге үліс түскен. Олырның пастап арашылынжан кип азықтары да шоқ болғанар. Аға хузы на вирустың пірдене мәпілтістік болбан. Анаңар емжелерге ин пастап аны үгірінерге келіскен. Сетектор тгжил плуганар примерно из тюртей марта бенсхара примерно наверное июня ракира анан июль бенсхара уже заводер кюб средства индивидуальной защиты стали готовить как маскулар так и костюмнар и постоян уже как бы запастер анан схара постоянно запастер ну, поддерживается. Амгат кинде постоянно запастер при юст тюрт эйра по средствам индивидуальной защиты. Ирткенчил Дахакас Шерндер, Россия президента на Сибирдегі кертістік кізі Сергей Миняйла келпырған. Ол емнек дұрыл архади тоғын шатханын сынықтап, республикада пандемия тузында керектір хади паршатханын көріп, ағбандағы табырық емнек полызен пешін службына пөзік балан. Аның үшін емжелер күніне ұдур Айвар Кольчиков Пироговтың адының орденің танықтытқан. Чоқ терге керек бұ орден Россияда пұшылдың сығарыла перілші. Пирылған прай станцияға. Хажен пысны тгжылды, октябрь, ноябрь, айларда тың сетік болған. То есть пыстан прай бригадылар, матап тоғынығынар, прай диспетчерлар, кем вызовтар көп, оға көп болған. И ол түсті піске тың сетік болған тоғынырға. И как раз, чтоб, но проблемалар болған, то есть, ну, с госпитализацией, местолар шық болған. Очередь компьютерная томография плуган. Айвар Николаевич Тамискиринан, Пироговтың адының орден пірлік үзе пірілбен. Ол станциязының прай тоғынжыларына, диспетчерлерге, водителерге, паза емжелер бригадаларына сайлалған. Мындық пөзіктанық емжелерге уламуқ тіспенік тоғынарға күспеші. Пісте хабаржылар по алғыстас хақозылып, оларына пөзік шедігілерге шетсін әртіп алғып шабыз. Надежда Баргаякова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.